Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik thun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai May tarik 29 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, May tarik 28. Manipur khou latlu nai nthak makna bammei lungc khou Manipur MLAs 44 rui Governor Ajay Kumar Bhalla khou government kathanc form swlou khang zaenghuay kan the. May tarik 28 Wednesday Governor ta Raj Bhavan Imphal khou MLAs 10 tuang delegation rui ariu kan the. Governor Ajay Kumar ta ariu kanmei MLAs nunc tei Heirok MLAs Th Radheshyam, Keishamthong MLAs Sapam Nishikant, Uripok MLAs Kh Raghumani, Hiyanglam MLAs Y Radheshyam, Wangjing Tentha MLAs Paonam Brojen, Mayang Imphal MLA K Robindro, Wangkhei MLA Thangjam Arunkumar, Keirao MLA Lourembam Rameswar, Tamenglong MLA Zanghiamlung Panmei, khatni Khetrigaon MLA Noorul Hassan ne. Governor ta ariu tangna chamlamei nunc ta ariu dat kanmei khou MLA Th Radheshyam rui government kathanc kasiamh nimei khou MLAs 44 hei ready khou bam bam the twna sa kan e. Kumna mi tuang lam hei Governor khou pary raclou kan the twna sa kan e. Governor ta ariu kanmei khou Manipur tuang issue khou solution phungc guang nuhmei lam ni kaphian kan e twna sa kan e. Government kathanc kasiamh dat nimei khou party lines khou na zauc makna MLAs guay rui chwn khatna khou bam bam the twna sa kan e. Tiki delegates ding khou tei Congress MLA representation thu kazauh kan mak ge. Mi da khou Th Radheshyam rui government kathanc kasiamh dat nimei khou opposition Congress rui ni machuanglou pung e twna lwmgay e twna sa kan e. Mi lungc khou Manipur Legislative Assembly Speaker Thokchom Satyabrata rui Governor ta ariu kanmei tang New Delhi tat kan the. Assembly Speaker ta rui Indigo flight 6E-2417 khou kalan khwang 1 minute 40 zaeng khou Imphal khou rui sam kan the twna cham tei rui tithay kan e. Lwmnuhmei cham theilayna Ministry of Home Affairs ta May tarik 28 Wednesday zingbangc ariu bam nuh the twna sa kan e. Manipur Assembly Speaker rui New Delhi gut kanmei khou Manipur tuang situation hei kaphiat lana Manipur government kathanc hei kasiamh dat bam nuh e twna sa kan e. Imphal, May tarik 28. Gwaltabi, Imphal East khou May tarik 20 nung Shirui Lily Festival kazauh khang gutmei journalist team tuang bus ta 4th Battalion Mahar Regiment personnel nunc rui kham kaina Manipur State Transport tuang bus khou Manipur twmei latkang ta nabin kanmei khou state administration ta kalam sa nthan pat khang Manipur Pradesh Congress Committee rui Right to Information application file sw kan the. RTI tei state tuang administration rui mi tuang lam khou tei kalingmei tei sa nthan pat khang file sw kan tuang e. MPCC Legal Department spokesperson Ravi Khan rui Congress Bhavan khou press conference bamna chamlamei nunc khou sa kanmei khou Congress Party rui May tarik 20 khou pat kanmei taanv ta thay nthan pat khang karam bam the twna sa kan e. Mahar Regiment personnel nunc tuang taanv tei Manipur tuang identity ta loukeimei taanv e, kumna mi tei condemn swnmei taanv e twna sa kan e. Public rui state kapwm protest tatkeina Governor ta apology sw khang kumna Chief Secretary PK Singh, Security Advisor Kuldeep Singh khatni DGP Rajiv Singh ta resign sw khang demand sw kanmei khou asai nganvna state authority rui thau swlou makna bam e twna sa kan e. State government rui right rei bammei hei nuh mak ge, state authority tuang tabui si naina Manipur twmei latkang ta laganv bam tuang cho twna sa kan e. Mi tuang lam khou thay nthan pat khang Congress Party rui RTI application Commissioner, Home Department, Government of Manipur khou tigut kan the twna sa kan e. RTI khou tei MST bus khou Manipur twmei latkang ta laganv khang order tii kanmei officials tuang zanc khatni designation tii khang kazauh kan e. 4th Battalion Mahar Regiment tuang commandant zanc khatni katuang designation salou khang kazauh kan e. 4th Battalion Mahar Regiment tuang state khatni Central Public Information Officers tuang zanc khatni designation salou khang ni kazauh kan e. Home Department rui information hei tii mak tuang nai e thei RTI Act kum 2005 tuang section 6(3) bangc khou kazi naimei authority khou phungc ku puni twna sa kan e. Mansei guay tuang interest khou kage naimei information hei tiiloumei ta Congress Party rui agun bam e twna sa kan e. Imphal, May tarik 28. Former Manipur Chief Minister N Biren Singh le Governor Ajay Kumar Bhalla rui Raj Bhavan khou Tuesday nung ariu na Manipur khou pat bammei issue lam khou kaphian kanmei tang administrative adjustment asak how pat bam the. Governor le pary ra kanmei tang former Chief Minister khang assign swloumei security hei kasing tii rau kai kan the. Director General of Police rui asai order tiipat kanmei khou former Manipur Chief Minister N Biren Singh tuang security swloumei police personnel 12 ta katumhmei lungc khou kaniw tuang parent units khou report sw dat khang tithay kan the. Security arrangement khou kalaihmei naimei hei rui N Biren Singh khang security personnel charuk na kha bam du puni the. Gaanv charuk khou tei Assistant Sub Inspector kathumh, Head Constable akhat kumna Constable kanei twna bam du puni. Mi hei President's Rule bang khou security management kalaih khang kage naimei sang rui e twna sa kan e. Biren Singh rui February tarik 9 kum 2025 khou tei resign sw kan tuang e kumna CM resign sw kanmei tang February tarik 13 kum 2025 khou tei rui President's Rule lou kahouh kan tuang e. President's Rule lungc khou hei administrative protocols khou kalaihmei azuh nai kan the. Mi lungc khou tei security khou adjustment asak nai guang bammei hei ni e. Tamenglong, May tarik 28. Internal Quality Assurance Cell, Tamenglong College khatni Directorate of Environment and Climate Change, Government of Manipur le kariuna College Level Symposium Competition Multipurpose Hall, Tamenglong College khou tatkei kan the. College Level Symposium Competition tei asei kum World Environment Day kum 2025 tuang theme Ending Plastic Pollution Globally twmei khou tatkei kan e. Competition mung khou tei Dr. Kinthuizinang Maremmei, Principal, Tamenglong College rui katuang keynote address khou plastic sinswmei tuang simei lam khou salou kan e. Kamung khou guang kazauh bammei guay ta plastic sinsw makna lungmei tuang habit tei nai kahouh khang salou kan e. Kumna plastic pollution rui aniu tuang kandih khou simei azuh tiipat bammei lam khou college tuang principal tei rui minna dinclou kan e. College Level Symposium Competitions khou tei BA fourth semester khou nsam bammei pui Pamei Janabi Gaykanpou khang jury member nunc rui best speaker tiilou kan e. Inei Kambe Panmei, BSc fourth semester rui second best speaker kumna Luhgailiu Riapmei, BA fourth semester rui third speaker laa kan e. Competition khou best speaker laa kanmei rui State Level Symposium Competition 3rd June kum 2025 Imphal khou tatkei nimei khou Tamenglong College ta represent swna kazauh tat puni twna Tamenglong College tuang statement rui tithay kan e. Competition khou tei NG Tuakiaulung, Assistant Professor and HOD English Department khatni David Zianngamlung Kamei, Assistant Professor, English Department kanei rui jury member swlou kan e. Kamung luai datmei khou Dr. Ninglu, Associate Professor, HOD Political Science Department rui concluding remarks salou kan e. Mi da khou Dr. Maliangziliu Panmei, Associate Professor and HOD History rui participants guay khang pointers salou kan e. Kamung khou tei college tuang staff khatni nchamna nunc rui kazauhlou kan e. Imphal, May tarik 28. Shirui Lily Festival Ukhrul District khou tatkei kanmei khou tei Manipur Administration Authority rui Manipur twmei zanc laganv khang order tii kanmei tuang mak ge twna sa ndauh kan the. May tarik 20 kum 2025 khou tei Manipur State Road Transport tuang bus khou journalist nunc ta Ukhrul phungc gut khang tat bammei ta security nunc rui kham kaina state tuang zanc ta nabin kanmei khou mansei azuh rui pian makmei ndauh gay kan tuang e. Manipur government rui asei sa nthan pat dat kanmei khou state zanc khou tei nabin khang instruction tiilou kanmei tuang mak ge khatni Manipur twmei hyloumei latkang ta nabin khang karam kanmei tuang mak ge twna sa kan e. State authorities rui inquiry asak hei ground khou akumh si pat kan cho twmei phu gut bam the. Kumna Manipur Governor rui inquiry committee kasiamhlouna kaganv kakloumei lungc khou investigation hei tat gut bam the twna sa kan e. Inquiry committee khou tei Commissioner of Home khatni Secretary of IT kazauh bam e. Mi dai khou state administration rui May tarik 20 nungc pat kanmei thiak ta lung hamhmei ndauh kan e. Kumna sansimei pat kanmei khou tei kakhuay naimei nunc ta tatmei action laa puni de twna sana public guay rui cooperate swlou khang zaenghuay kan e. State authority rui Manipur integrity ta ngaklou khang khatni state khou chuzaenghmei nai khang karam bam e twna sa kan e. Mi lungc khou Chief Secretary rui public order ti hei machuanglou pu o kumna state khou chuzaenghmei hei nai bam khang meic guayna lunghlou bam kho twna karian kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Guest cham. Asai May tarik 29 kum 2025 khou tarik 25 khou rui 26 April kum 2025 lungc khou gas booking swloumei. Serial number 30829 khou rui serial number 31722 nganv khang nsan puni. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 29 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 30 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.